Hais tus muam koj hu cas mas tsis tau paub koj thiab. Ntxhais Hmoob, tus Hmoob los, ntxhais Hmoob Theem Huab, Theem Huab nyob pem Kos Pas tuaj yog. Tus no ne, nyob Laj Kas koj hu dab tsi no? Hu Xeeb no. Koj kawm twg na? Zoo siab tau paub koj yom. Tus muam no ne, koj hu cas no? Hu Ntxawm no, koj xeem Hmoob tsi os? Xeem Yaj nyob twg tuaj ne yom? Muam leej Kos Pas no zoo siab paub ib txhia kawm twg ne yom? Zoo siab yom. Kuv hu Xiaj, kuv kawm no leej tuaj. Kuv nyob pem Diam Npias tuaj, zoo siab. Tsis siab pov paub los lom zem ne yom. Pov paub tus xyoo mas yog? Pov paub tus xyoo mas? Kawm xyoo, tsis zos ne yom. Koj lub os. Zoo tiag tiag li yom. Nej sib tham tas li xwb, nej tham dab tsi na yog? Los nraug mas tej zaum muaj tab sis tej zaum tsis muaj tij laug. Yog, dag. Tij laug koj hu cas tiag yom? Hu Npis no, koj nyob twg tuaj yom? Nyob tim Laus tuaj los? Koj xeem Hmoob tsi os? Hmoob xeem Xyooj los koj nyob tim Laus tuaj ne yom? Kuv nyob Luas Phaj Npas no, nws zoo siab paub koj ne yom. Tus muam ne, koj hu cas no? Tus muam. Nws tsis txawj tham, nws txawj dag xwb os. Tham tag nrho mas vwm li na.